Amagori ya maguta ya petroli na maguta ya diesel nigagendete koba yerigori asa matuka bwangu iga egentukereire abarundi aba boda boda amana abarundi aba matatu banyare koba bawesokia na kwemurunganeria ogokina kwerigori omurikito bwa mangana maya Vincent Onyancha no robotirwa senchira yoboikerano ono igona butoche ngobugima bwakongire nyanje ya serikali yanja itokeria maguta aya sekta ya matatu kuna chinsemo chindeni gagandrete goetera makongu ase chinsemo ao imeye kaunti ya Kisii niko bana sekta yo abatene na boigo na bwatani abana batebire buna obosombe niko botigarete koremara amatuko cha sayande na bogati yabo niko batebire buna oikira boni gambaranyora kende gyonse bako gokeria anene asogokina maguta ni gamende te iguru igesara ni trip toko genda gaiga na ya mukwa gende ya kabiri igiririwete kuchibo kwenda mate kukasuneka kuira na gocha na reko nya gocha bosa turi gutwara abantu gocha na barabu gocha asobo ene serikali yetu ndocenga bintu mbekere kutochera bijaigo reason oroche ya maisha inaendelea kupanda back to school lakini bado gastral sium maftari goro abibole bakolera niko chinga kicho bate bire buna no embali bakuranse memo chanse semende niko batire to wakana chibaza chia utambe no nyama ikama buta komenta ase bono bagani umurai bwense kubwatira nsemete nete asensemo yobo chenu abo igone nsemeli yokane kina kwebara mabuta wikabanya keri konyara kubakonya niko bate bire buna okina kwa mabuta no kwero chumi gokonga anene asensemo yobo sombi ono bosombi bwa matatu twabere toko etana ne customer para customer chikare go chabana chikare ko dina chikarime ili chikori na chikarime bona mafuta mna mente te ko mate suneke to ko mukari 70 bona customer chigocha echitaite ko ruwa misili asense mo yobosombi ndochenga obosombi mbiyabole gota tiga egento gyato chandire mono amabuta igare ekerengo keigoro kiagerire gyakindie binte binge nale ko sabe serikali Olmugambi William Samoei Ruto ande arute nombe sange ko jiaria aseke ganja keri kia sama butaria korwa egere amabuta akeigurigori egere obosombi bonyare koba bogo keigwa gati yabo bali bakwenda chinsemo chiala ne kuru katikati umuchio bosongo je chinsemo chinde ikubatebire buno obosombi bwabo niko botigara tense na kolemara naye banyore teriga salika chinga kichi abana bali kora mu school go back to school ase orende batebire buna abana bange barokana tugoterana sekirenga buna bana bali ba class 12 go form 4 bange babo maiga yo kole school bono basombi niko bwarokanete gotigaranse esenga kiye na bana school jego letuga bana bagagenda biashara bana byakongire na oligereri ga bana tonga na etoroje ne bali tuwe katari osafiri basombi bwakongire se oli bana bya sanchiara te samure ri yarengo Christmas goja yarire bana bogo chwesa Kongumboro so safiri sibana barenge bange mono kogarambale bakore tabuna ba form fo batarengo igo badombaira na tensa premium driver amangana transport yo konyora nseme ye momon mwagenda nseme ye munseme ndete bwati bandi ekyo getigarete bono ne serikali ikomukie getambo kirokone kibuna ngoke ibare rigoli mabuteri konyara gokinia ensemo yobosombi ko reporter ya Ndizi TV ko katikati y'umucyo bosongo imeye county ya Kisii reterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha.